Паян ачана шкула ӑсатма килсессӗн шкула паллама та ҫук, питӗ улшӑннӑ. Ҫутӑ, питӗ современно. Манӑн ывӑл тӑваттӑмӗш А класра вӗренет. Ку шкулта ӑна питӗ килӗшет, вӑл савӑнсах ҫӳрет кӑмӑлпа. Капитальный ремонт хыҫҫӑн шкул тата та илемлӗрех, капӑртарах, ҫутӑрах, тасарах, ӑшӑрах пулса кайрӗ. Паян ремонт хыҫҫӑн питӗ лайӑх настроенипе килчӗ ача шкула. Мана та амӑш пек питӗ килӗшет ку ремонт. Ачасемпе пӗрлех ашшӗ-амӑшӗ те юсав хыҫҫӑн уҫӑлнӑ шкула васкарӗҫ. Ҫутӑ коридор, ӑшӑ пӳлӗмсем. Ҫамрӑксем тӗрӗссипе каласан кунта вӗренме мар, часрах шкулти ҫӗнӗлӗхпе паллашма васкаҫҫӗ иккен. Вӑл питӗ улшӑнса, хитресе кайнӑ. Мана ҫӗнӗ шкул питӗ килӗшет. Уйрӑмах яш-кӗрӗме канмалли лапам килӗшет. Лаунж-зона акӑлчан сӑмахӗ пулсан та ҫамрӑксен чӗлхишӗн питӗ ҫыпӑҫуллӑ. Кунтах ҫемҫе ларкӑчсем вырнаҫтарнӑ уроксенче те ачасем тӗрлӗ предмет вӗреннӗ вӑхӑтрах класри улшӑнусене тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Виҫӗ виҫеллӗ принтер, интерактивлӑ хӑмасем, ҫемҫе диван. Хальччен вӗсем юнашар вырнаҫнӑ 57-мӗш шкул сукмакне такӑрлатнӑ пулсан, тинех тӑван шкул вӗсене йышӑнма пуҫланӑ. Савӑнӑҫа ачасемпе пӗрлех вӗренекенсем те пайлаҫҫӗ. Вӗсем те шӑпӑрланран кая мар кашни ҫӗнӗлӗхе сӑнаҫҫӗ. Ӗҫе те ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳренине пытармаҫҫӗ. Пӗтӗм коммуникацисене ремонт тунӑ, ӑшӑ памалли системӑна полностью ремонт туса вырнаҫтарнӑ. Шкулти пӗтӗм алӑксене юсанӑ. Тепӗр ҫул пирӗн татах тепӗр этап ремонтӑн этапӗ пулать. Ҫак этапра эпир урам енчи ӗҫсене тӑвӑпӑр. Шкула тул енчен ӑшӑлатса плиткӑсемпе ҫыпӑҫтарса тирпейлӗҫ. Калӑпӑшлӑ ӗҫсене пурнӑҫлама 32 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Подрядчик юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗсенче палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫланӑ. Кӗҫех республикӑри ытти тӑхӑр вӗренӳ учрежденийӗнчи те тӗп юсав ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫапах та ҫиччӗшӗнче, ҫав шутра пилӗк шкулта тата икӗ ача садӗнче подрядчиксем тӗп юсав ӗҫӗсене вӑраха тӑсса янӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Николай Скворцов, Павел Иритков.